ndityele apha endaweni ndiphethe namanzi ndithi ngesonto ndityele apha egqoka ndisele namanzi alapha esizuphinde ukuze ndiphinde ndiye nyhani phaa kuyo xa ndifikayo wathi yho ayanyuka itheni utye kakhulu uthi yho yabe yaxhuma kakhulu utheni utye kakhulu uthe manditye kaloku ndityile ke uthe manditye mos ndizalele nto bendityile ndazanasoyile futhi soze ndibe nayo nyhani ke senza ke sagqiba yonke loo nto mos ideyithi icelwa phaa efranti phaya apho kuthathwa khona ifoli so yabe ngoku besisahleli phasalindile ukhona umnunesi oye wacacisa into yoba imitshini yabo andiyazi iikhompyutha zabo zitheni so iyakwazi ekhadini if mhlawumbi ubhalele ideyithi okuyo ekhadini kubhalwe into mhlawumbi kuthiwe une-hypertension okanye kuthiwe une-high blood okanye kuthiwe unentoni so umuntu azawungothi xa bona ekhadini lakhe kubhalwe into angayazi but as long as ideyithi yona ikhona nyhani ke ingabi namsebenzi so ke ndigqibe ke ndiyabe ndiyokwenza ndiyocela ideyithi phayana sibuye nyhani sisitika sincamathise lapha egazini lapho xa ndisithi ndiyazijonga babhale diabetes ndaqonda uba uyayibona le diabetes le iyaxoka ifane yandilandela engalandela kangakanani soze nothi ukuba leyo ndawo yayo ndiqonda ndikukucaphuka xa ndiphinde ndicinge laa nto sebethe kanene iikhompyutha zabo zizezirom wathi ke ukutheni izandilandela utheni izandilandela qoba iyaxoka kanti soze tshini ndamane ndifika napha endlini ndizinto kandilambileyo heyi le ndawo ingathi ndidisimboni yachaphukauthe nawo ngokuba uye ekliniki uyekile wayeka nto uba disi olambile utheni wamane uba disi ngokuka olambileyo hayi iyandicaphize nale ndiyale ekliniki bayiqoba ndifuna ukutshaba kuyiba nam ndinomsindo ndiyacaphuka because ekhadini lam kubhalele diabetes